Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine sizi mutfakta doğrama işi yaparken karşılıyorum. Ramazan geldi. Ramazanda da iftarda özellikle hafif kahvaltılık türü yemekler gerçekten çok güzel gidiyor. Ben de onun için bugün çok fazla işim vardı, yemek yapamadım ve dolayısıyla videomu da çekemedim. Böyle bir kahvaltılık hazırlayayım istedim. Sizinle de paylaşayım istedim. Dediğim gibi çünkü Ramazan'a çok az zaman kaldı. Böyle bir iftarlık kahvaltılık hazırlayayım. Şimdi benim çeyrek sucuğum var. Sucuğumu doğradım önce. 2 tane de yeşil köy biberim var. Yeşil köy biberlerimi ortadan 2'ye böldüm. Onları da bir daha böldüm. Yani 4'e böldüm. İri olarak çok küçültmeden doğruyorum. Menemen yapar gibi ufak ufak değil de biraz daha iri doğrayalım biberlerimizi. Çok güzel iri iri Çanakkale domatesim var. Bunları da iri bir şekilde doğruyorum. Böyle güzel domates bulmak her zaman mümkün olmuyor kışın. Yazdan kış domatesi yaptım ama gördüğünüz gibi sürekli tükettiğimiz için bitti. Mecburen kış domateslerinden almak zorunda kalıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağım var. Hemen azıcık, çok fazla değil. Sucuk zaten yağlı oluyor biliyorsunuz. Bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Yağımı eritip kızartacağım, kızdıracağım. Biberimi ilave edeceğim ilk olarak. Tereyağım güzelce kızdı. Biberlerimi ilave ediyorum. Biberleri şöyle güzelce bir kokusunu çıkartıp kavurmak istiyorum. Biliyorsunuz biber kavrulduğunda muhteşem bir koku ve lezzet oluşuyor. Biberlerim 2-3 dakika kadar gayet güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi sucuklarımı ilave ediyorum. Altlı üstlü 1-2 hemen tıngırdattıktan sonra domatesimi ilave edeceğim. Harika bir kahvaltılık bu. Sucuklarım da şöyle hafif altlı üstlü piştiler. Şimdi domatesimizi ilave ediyoruz. Domatesimizin suyunun çektiği zaman yumuşadığında bu sos hazır olmuş olacak. Ve yumurtamızı kıracağız. Domateslerim öldüler, yumuşadılar gayet güzel. Şimdi yumurtalarımı kırıyorum bu aşamada. Kaç kişiyseniz arzunuza göre yumurta kırabilirsiniz. Evet, bütün yumurtalarımızı güzelce kırdık. Hiç tuz koymadık biliyorsunuz. Şimdi biraz sadece yumurtalarımın üzerine koyuyorum. Çünkü sucuklar ekseriye gayet tuzlu oluyorlar. O yüzden çok fazla sosuna tuz koymanızı önermiyorum. Sadece dediğim gibi yumurtasına. Şimdi benim bir İzmir tulumum var. Azıcık ben yumurtalarımın üzerine İzmir tulumu rendeliyorum. Bu şart değil, arzu edenler koyabilir. Kaşar peyniri de rendeleyebilirsiniz. Ama ben İzmir tulumunu çok seviyorum. Tuzlu, yağlı ve sert. Tam parmesan peyniri gibi. Şimdi peynirlerimi rendeledikten sonra tenceremin kapağını kapatıyorum. Bir 2-3 dakika kadar. Yumurtalar sizin keyfinize, zevkinize göre. Ben çok pişmiş yumurtayı sevmiyorum. Biraz böyle sarıları yumuşacık olsun, böyle ekmeğimi banayım sevdiğim için çok fazla pişirmeyeceğim. Ama tabii ki bu sizin zevkinize bağlı, size bağlı. 2 dakika sonra altını kısıyorum. Kapak kapalı vaziyette demlenerek yumurtayı pişiriyorum. Nefis yumurtam hazır. Tam benim sevdiğim gibi. Yumurtalarım poşet tarzında piştiler. Şöyle size daha yakından göstermek istiyorum. Umarım tarifimi evinizde denersiniz ve beğenmişsinizdir. Gerçekten çünkü özellikle kahvaltıda ya da akşam yemeğini
hafif geçirmek isteyen, kahvaltılık öğün atlamak isteyenler için Ramazan iftarlarında da gerçekten çok ideal bir menü. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimizle buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum.